Amacandelo ngamacandelo aquka elezothutho, icandelo lamapolisa esixeko iNelson Mandela Bay, iinkokheli zamabandla kunye nabahlali baxoxa ngendlela ekunoliwa ngalo ulwaphulo-mthetho nanjengoko neecawa zingasakhuselekanga kwesi sixeko. Isizathu uba sihlangane namhlanje apha sibamba le dialogue kukuqaphela into yoba ekuhlaleni sineengxaki esinazo ze-crime engapheliyo, kwaye nesibini into ebesidibanisa ke yi-service delivery yoba kukho i-lack of it, ayifiki kakuhle ebantwini. So sagqiba uba masidibane ke sithethe ngaloo nto yobana zingayintoni izinto singahlangana ngazo, sibonisane abantu i-crime singayilwa kanjani, singayekeli urhulumente yedwa. Nathi as abahlali nee-stakeholders sihlangane ubana yintoni esingayenza uba i-crime siyicuthe nokuncedisa urhulumente kwindaba ye-service delivery. So ibiyinjongo yethu namhlanje lokuhlangana apha leyo. Ezi nkokheli zithi nangona zingazokoyikiswa ngonqevu, kodwa busemngciphekweni ubomi babo namabandla abo. Amabandla afumana kakhulu into yoqhekezo apho iinkonzo zethu ziqhekezwa khona. Amabandla akhayifumana ke naxa seyiyekile ngenxa yokungenelela kweenkonzo ethe sahlangana ngazo, le yoba kungenwe ecaweni abantu bethandaza, kuzorojwa izinto, bathathelwe ii-cellphones, bathathelwe imali, kusenzeka loo nto leyo. So ulwaphulo-mthetho lujikelezile kakhulu nokusetyenziswa kwee-drugs ngendlela engafanelekanga, eyenza ukuthi abantwana abaninzi endaweni into baqhubeke nezikolo bangene kwii-drugs, baphele besibangaba bantu ekuthiwa ngamaphara xa kuthethwa ngabo, abantu abangenakamva, liphelile ngenxa yemeko ye-crime kunye nee-drugs ezikhoyo. Abahlali bathi ezi ngxoxo zikumila kunje zibalulekile kwesi sixeko sinezinga eliphezulu lolwaphulo-mthetho. Kona kubalulekileyo kokokuba silwe i-crime iphele vuthu, kanti abefundisi nabo baphethe loo ngqondo yokuba kuliwe le crime. Sibambisene nabo ke izandla zozibini ukwenzela into yokokuba iKarika ihlale iyindawo e-crime free. Ekubalulekileyo kunye ukusuka apha, njengoba sine-dialogue nje, sizawuziprektisa izinto esizithethileyo ukulungiselela into yokokuba ngomso itinarha kubantwana bethu abakhulayo bahlale abantwana besazi ukuba ootata bethu, ootamkhulu bethu bakhe bayibamba i-dialogue enje, nathi masibambelele kuloo ndawo. NgoLwesine ezi nkokheli zamabandla aseNelson Mandela Bay ziza kubamba umngcelele eKarika nengenye yeedolophu ekuvame ukubulawa abantu kuyo. Lo mngcelele uza kube usingise kwiholo lale dolophu, nalapho baza kuthandazela khona ukuba luphele ulwaphulo-mthetho eNelson Mandela Bay. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, Dungasandile Njonge, eKarika.